The fortnight-long Janjatiya Garima Utsav concluded with massive success under the Padmabil RD block, bringing critical administrative services and welfare schemes directly to the doorsteps of rural residents. The grand outreach program, which commenced on May 10, wrapped up operations on May 25th following a highly impactful campaign focused on tribal development and governance. Providing a detailed breakdown of the field operations, Padmabil RD Block Development Officer Amit Kumar Jamatia stated that the initiative served as an essential single-window clearing center for hundreds of citizens seeking identity enrollment, healthcare security, and livelihood benefits. Janajatiya Garima Utsav no twiwi Jan Bhagidari Abhijan, Sabse Dur Sabse Pehle, o mohim no twiwi chini Padmabil RD block o bo lai thangnai 18 May to 25th May jora 7 din o utsav palaijak kha. O utsav o chwng chini 12 ta revenue village o chwng camp khlai kha, special camp, jate chini block elakani borok rok jate sorkari sujug subida no nok gandaro manwi manthung hwnwi chwng chini 12 ta Adi Seva Kendra no rwgwi 12 ta camp, special camp khlaijak kha. O camp ni bisingtwi chwng kwbangma lukurokni nangkukmani nothwi rokbo ba kagoj potro rokbo khlai rwjak kha. Oroni bisingo sana thang hwnkhe Aadhaar card 129 jono rwjak kha, Ayushman Bharat card 37 jono rwjak kha, PM Ujjwala Yojana o noi jona beneficiary rwjak kha, PM Jan Dhan Yojana o 17 jona beneficiary no rwjak kha, ST certificate ba caste certificate 13 jona no rwjak kha, domicile certificate ba PRTC 82 jona no rwjak kha, tei PM Kisan card, credit card, PM Kisan credit card rwjak kha 31 jona no, tei MGNREGA job card kwtal khe rwjak kha 43 jona no, Mudra Yojana o loan rwjak kha 28 jona, pension yojana o rwjak kha soi jona, Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana o ek jona, Pradhan Mantri Jiban Jyoti Bima Yojana ar jaga 51 jona registration khlaijak kha, PM Matru Vandana Yojana o rwjak kha sat jona no, PM Suraksha Bima Yojana o 46 jona no registration khlaijak kha, PM Vishwakarma o 11 jona no registration khlaijak kha. Omta hai khe chini 12 ta Adi Seva Kendra o chwng special camp ni madhyome chwng lukurokno sujug subida rwi mankha. Hinkhe o camp khaithani o joto line department rok borokni je samung homung rokno lukurokno sawi khna rwkha. Oro bisingo specially chini SHG group ni baisong borok belai khe kaham khe bhumika nakha, borok belai chubachu rwkha, borok saktharma bai program no jai jai khe chwng pairwi tisa makha. Hinkhe o utsobo chwng je chini sorkari samung homung tongmani bono chwng public rokni bwskango bo tisai tongmakha, hinkhe public rokbo sai mankha je bo office o tamo kam khlaijak, boro thangkha hinkhe tamo subida naiman, oborokno chwng rohoi makha. Hinkhe chini block ni under o je Janjatiya Garima Utsav je palon khlaimani chwng successful hwnwi asa khlaio. Hinkhe obo tahai samung rok agami dino teibo khaijaknai hwnwi ang asa narwgo. Jotono hambai. Reporter by Biplab from Khowai, Chini Khorang.